Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan telah mengantongi surat dari Ketua Harian Satuan Tugas COVID-19 Provinsi Kalimantan Selatan wan Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan tertanggal 20 September 2021 mengenai PTM SMA, SMK, SLB sederajat. Dalam surat tersebut ditekankan untuk kegiatan pembelajaran tatap muka di sekolah harus memperhatikan level status daerah. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan telah mengantongi surat dari Ketua Harian Satuan Tugas COVID-19 Provinsi Kalimantan Selatan wan Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan tertanggal 20 September 2021 mengenai PTM SMA, SMK, SLB sederajat. Dalam surat tersebut ditekankan untuk kegiatan pembelajaran tatap muka di sekolah harus memperhatikan level status daerah. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, M. Yusuf Effendi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 1 November 2021, memadahakan ada 30 sekolah nang masuk piloting atau memenuhi syarat dalam pelaksanaan pembelajaran tatap muka nang dimulai 4 Oktober 2021 lalu. Dari evaluasi nang dilakukan Forum Pengawas Pembina dalam sebulan ini menyatakan berjalan lancar. Namun masih ada sebanyak 327 sekolah tingkat SMA, SMK, SLB sederajat nang balum melaksanakan pembelajaran tatap muka. Sehingga diharapkan pada pelaksanaan pembelajaran tatap muka tahap kedua nantinya, dari ratusan sekolah tersebut bisa serentak melaksanakan. M. Yusuf Effendi pun mendorong masing-masing sekolah agar mengajukan usulan untuk mengikuti pembelajaran tatap muka dengan syarat data nang disampaikan adanya persetujuan dari kuitan peserta didik wan sekolah berada di zona hijau pada level PPKM level 1 sampai level 3. Selain itu, memastikan seberataan guru sudah tervaksinasi wan menyediakan protokol kesehatan. Kita minta hari ini supaya disampaikan hasil evaluasi. Kita menggunakan atau memberdayakan pengawas sekolah. Jadi melalui Korwas telah kita perintahkan agar masing-masing pengawas pembina memonitor, memantau, mengevaluasi 30 satuan pendidikan yang telah menggelar PTM itu. Apakah ada persoalan, ada masalah atau tidak ada. Tetapi secara garis besar sementara ini katanya alhamdulillah tidak ada persoalan yang mendasar. Nah, jadi tapi kita ingin konkret nanti secara tertulis. Nah, kita tunggu dari Korwas sedang membuat laporan. Nah, kemudian dari 30 tadi kan sisanya kita ada 327. Nggih. Nah, kita mendorong agar 327 itu kalau bisa serentak nih, bisa pembelajaran. Tetapi sesuai petunjuk Pak Gubernur kan asal memenuhi syarat. Nah, oleh karena itu untuk mengetahui terpenuhi syarat atau tidak, maka masing-masing sekolah harus, apa istilahnya, menyampaikan usulan.